Tere, ma väga vabandan, aga ma olen jälle siin. Vaatame siis, kuidas meie tublidel erakondadel vahepeal läinud on. Mitte eriti hästi, sest et reformi erakond näitab Pärnus näiteks radikaliseerumise märke. Kuna viimastel aastatel pole nende valimistulemused Pärnumaal vastanud ootustele, on erakonna juhtkond otsustanud, et oponendid tuleb sel aastal täielikult lömastada. Kahjuks võtsid Pärnu reformikad seda ilmselt sõna-sõnalt, nimelt üks julge kodanik jagas avalikkusega videot selles, kuidas keegi üritas seda reformi erakonna valimisreklaamiga ära tappa. Kuulge, ma saan aru, et meeleheide on jõudnud oma haripunkti, aga äkki võtaks ennast kokku ja teeks nagu selle aasta valimised ilma vägivallata. Kuigi ma annan mõned stiilipunktid, sest et tappa oma poliitilised vastased enda poliitreklaamiga on väga poeetiline. Hoopis rahumeelsema ürituse korraldas aga Keskerakond. Nimelt pandi Mustamäel üles Keskerakonna roheline telk ja jagati pastakaid ja... Võtta nüüd mulle sassi, palun vabandust. Mitte Keskerakond, vaid hoopis Mustamäe linnaosa valitsus. Jah! Just, tegu ei olnud mitte Keskerakonna rohelist värvi kampaania telgiga, vaid Mustamäe linnaosa rohelist värvi välikontoriga, kust sai siis Keskerakonna pastakaid ja visiitkaarte. Nüüd kui te nuusutate, siis te tunnete tegelikult, kuidas maksumaksja raha põleb suure lahtise leegiga. Viljandi kutseõppekeskus ehk VIK kutsus traditsioonilise kohtumiste sarja raames külla erakonna Isamaa esimehe Helir-Valdor Seederi, kes kõneles teemal elu Eestis ja Ukrainas. Nüüd olles ise olnud kunagi noor õpilane, teame väga hästi, et poliitiku külastus on õpilastele peaasjalikult mingisuguses karistuseks. Või siis on valimispäevani jäänud vähem kui kuu aega. Ja milline üllatus? Helir-Valdor Seeder on puhtjuhuslikult Järva- ja Viljandimaa esinumber, kes läks esinema kooli, mille direktor kuulub, milline šokk, erakonda Isamaa. See on tegelikult armas, et erakonna liige tahab, et tema erakonna esimees vikku läheks. Aga ma tuletan meelde, et valimiste headava kohaselt on haridusasutused neutraalsed, mis tähendab, et võrdsed võimalused esineda peavad olema ka teistel erakondadel. Seega, teiste erakondade kandidaadid, näidake üles huvi ja minge kõik vikku. EKRE poliitikud on valimiste headava teksti võtnud ja kahjuks visanud selle täielikult prügikasti. Nimelt õhutavad nad vastuseisu rahvusliku ja sotsiaalse gruppi kuuluvuse alusel. Jaak Valge üritab eestlastele teha selgeks, et meie rahvastik üritatakse asendada muulastega. Paul Puustusmaa räägib mingisugusest paralleelabielu seadusest ja Urmas räägib, millest Urmas tahab rääkida. Seekord mainita näiteks natse. Muuhulgas on vesi endiselt märg ja taevas on endiselt sinine. Ja Kert Kingo arvab, et noored tahavad e-sigarettidega suitsetada kanepit. Räägime siis juba ka poliitikust, kes on otsustanud sisuliselt enam mitte riigikokku kandideerida ja selle puhul väikese tänuürituse korraldas. Seda loomulikult siis meie kulul. Nimelt korraldas IVN ma detsembri alguses valijatega kohtumise, kuhu tuli üle 30 inimese. Saadi kokku hotellis telegraaf, räägiti juttu, joodi kohvi, räägiti veel juttu, joodi veel kohvi ja kogu üritus kokku maksis 4200 eurot. Ja kui te nüüd mõtlete, et kuidas Iivi seda endale kõike lubada sai, siis ärge muretsege. Selleks on Eesti Vabariigis kuluhüvitised. Ja Iivi tegelikult seletas ka, et tavaliselt on tema kuluhüvitised olnud tagasi hoidlikud. Aga nüüd oli ainus ja viimane kord, kus summad nii suureks läksid. No, egas midagi, jääme lootma. Ja noh, tegelikult tuleb tunnistada, et eks ma tegelikult teen ka siin sääsest elevanti, sest et me kõik teame, et tegijad mehed tellivad joogid otse autosse ja teevad tagasi hoidliku reisi Saaremaale kõigest 12 000 euro eest. Aga parafraseerides Eesti vanasõna, kes vana asja meelde tuletab, see visatakse erakonnast välja. Nüüd mul hakkab aeg otsa saama, aga enne kui ma lähen, lihtsalt tahan ära öelda. Kui mõni meediamaja tahab edaspidi mingisuguseid totakaid valimiskompasse koostada, siis oleks tegelikult viisakas kaasata sinna kõik erakonnad. Mitte ainult need erakonnad, kes on nõus teie portaali reklaami ostma. Reaalselt, tõmake normaalseks. Vaatame, mida toob järgmine nädal. Järgmise korrani.